Enyanja ya Nakivari ni inyanja nkuru kandi n'imwe mu by'obuhangwa bikuru omu district y'Isingiro. Enyanja egi eine oburingwa bwa kilomitazi 14 kandi eshitamire aha buhango bwa square ya kilomitazi 26 kwonka orebe nagira ngu obwa hati kilomitazi zirikuhika 10 abantu bakazitahirira kandi district eine sente zirikwetegesa okuzigaruzaho. Konka ko kutambura ka nyanja oreba ngo hariho emirimo erimo nekorwa ey'abaturage barimo bakorera along the lake ninga shomo lake buffer zones hatakwikizwa gukorerwamo imirimo eri irigo. So shanga abantu barisa munonga ente nyingi bakorova grazing ushanga ubunyasi bwawo abantu nibeshera nyanja. Oreba simere bitongore nka Dr. Dipa baba yambere kugaruzaho kilomitazi 4 konka yashaba ko hatebwaho emishomo okwegesa abantu okurekeraho kushisha by'obuhangwa. Naho nkugambira tusima Dr. Dipa akwethereze project twabasa kubyara emiti omu kilomitazi 4 kandi nyanja yitu yareke na Kivari yo no mu bahangu eshitama yitaka ya kilomitazi 14. So nchimasa ngutukine yo gap ninga tukine yo bwetachi bwa kilomitazi 10 esitaka kozireki esicyaita kujya no tuzispewaringi. Chairman w'entebe ya Katana wa district y'Isingiro nagira ngo abantu minje bwa hatani bijagata kurinda by'obuhangwa na munongo kubyara emiti. Isingiro district nensi y'umushara munonga neterwa umushara gutwara kubi munonga konka Dr. Deep kwizere yatuhereza imiti yatuhereza insugo kandi yatworekerera no kuturabyara imiteki namwe n'imite byirwo mu itaka ngamoto yitokwe gamba ngo progressive people ngo hamwe na present nacho environment hatesho cyo Dr. Deep kakitereramu okwenda kurinda enyanja egi tuganireho n'aba barukoresa technology yo kurinda by'obuhangwa kandi nabasima Dr. Deep okubegesa. So akamenya kutufundemu nakureba ngo tufunda makara kandi tugakozesa kandi nagakaje gaga Dr. Deep yaturetire nokozesa enkunche kandi ushanga no mucyungo takwitwa mwika mweno teka umwika guma ngushohora heru. Gashakwa Abdukalim Sengendo.